Industry ya Gusii it can't accommodate two trending artists at the same time. Onye mogotrend at the same time, oyomo akorima enyota ya oyonde. Can I give you an example? You can. I can give an example. Industry ya urban ekere gochakera, esong yabegete abanto baka understand urban music nereri. Ntwarora tiga tokore ki? Tiga toragere. Tiga toragere. Ekero ogotera koria kwabatete, the, the next time Miggy agasokia amatera, kwarora? But ogotera kwa gwachete gokobua the next kwabete ehit ekwarenge gwa ba Babji. You understand? Bono ntwarwara gokamo gokaaccommodate Babji, Miggy akamanya gosokia oko Konde. Kwarora? Gokamo gokamo aka accommodate Miggy. From there, Vicky Young aka blow up ne chingo Chia chinkonde. Chinkonde. Kwarora? Chinkonde goka blow up. It is funny like Vicky Young holded the industry like for three good years with the chinkonde because maze ni kitu yenye watu hawakuwa wana expect. Yes, and it was a reality song. Ukabwate re industry for a very long time. So kitu ilisaidia Miggy na Babu sasa bakamanya gocha ne chimbe chimbeba Chimbeba. which was a very massive song. Bono bakaba chingondi chingondi chimbeba chingondi chimbe. You understand? Yeah. From there no predict musa ninki ochete koruga abwo. Nimefika hapa kwa kina Sparrow. Bono Sparrow is a is Ni ni mtu tuko ana hapa na wao Spraya sasa. amehit amehit last year. Last year. Alafu ana, ana dominate mpaka sa Sahi. sahi. Previously kuna msanii alikuwa anaitwa Mansango. Oh yes, Mansango by the way. I'm sorry natubire oyo. Omonto ochete immediately ekero baria baiteti makubamba. Ekio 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 ndiye alihit. Industry ya Kisii haiwezi accommodate wasanii wawili wana hit at the same time. Ni ndogo. Kila mtu na taa yake. Eh, ni time, naona ni time. Kabisa, anyways. Yeah, yeah.